put in onion. About a half cup of onion. We have actually a quarter cup of shallot. And put the rest in of white onion. Okay, white. So add the garlic, yeah? หอมกระเทียม Now in this recipe we have two types of chilies. We have a jalapeno chili, and this is about one diced jalapeno pepper, chili pepper. And this is the habanero, which is เป็นพริกของเม็กซิกันนะคะ yeah, this is a Mexican chili, very famous, and this we roasted them เผ็ด before มากเล there. ยค่ะ But this is pretty spicy, so we're เผ็ดมากจริง no, it doesn't. You know, one is good enough. ๆแต่นี่ It looks like an Asian dish. The Mexican food is very spicy in a way. Can be. Alright, and then we're going to add some colored to this. คุมันสไปซ์เขาเยอะนะคะอาหารเม็กซิกัน เราคนไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ I'm going to add 2 teaspoons. 2 teaspoon 2 teaspoon of cumin. And then we're going to have oregano. And this is Mexican oregano. Mexican oregano. It has a little bit different aroma to it than, let's say, an Italian oregano for some reason. It's quite nice. So sometimes we have that on hand if we can find that. Just put a little bit more oil in here. The spices to incorporate with the oil. And then we have some smoked paprika. ต้องปรับปรุงเอาเองเลยนะคะว่าน้ำมันโอลิฟออยล์จะใส่เท่าไหร่ก็ดูให้มันพอเหมาะ โมกพับพิกาทาน1 ช้อนชามันจะกลิ่นมันจะเป็นเครื่องแกงเยอะมากเลยโอเบสนะคะ Right, this is something from the U.S. This Old Bay seasoning, and it's very nice. That's actually really good with seafood too as well. เขาออกมาจากเตาก่อนนะคะเพราะว่าหม้อนี่มันเป็นหม้อที่ร้อนจริงๆ So I think stop. All right, we have our broth boiling with the spices and things like that, and now we're going to add our roasted butternut squash here, and we're going to puree it into the broth, part of it, and part we're going to chunk it and into smaller pieces so that we can. Butternut squash นี่เราออกมาจากเตาอบแล้วนะคะอบไว้300เซลเซียสประมาณนั้นอบให้มันลักษณะมันนิ่มแบบนี้ตัวเองอบประมาณ30 นาทีก็เติมลงไปแล้วเดี๋ยวที่เหลือโดยใส่ครึ่งนึงที่เหลือก็จะแบบทำให้เป็นพูรีทำให้เขาพูดง่ายๆเละอะค่ะก็ใส่ลงไปในซุปอันนั้น One thing about using this type of pureeing, it doesn't quite get it as fine as you put it in a blender, so it's got a little bit more texture to it, which is good. I think that for this soup that suits it perfectly. You want a little bit of unevenness in the texture. We prepared มันฝรั่งช็อปเป็นเตาเล็กๆนะคะ Soup is coming good. It's all pureed,
And now we're putting in two things added whole that we do not want to puree, and that is the beans, and these are like a pinto bean. This is actually Italian Butternut beans. You could add black ถั่ว beans, นะคะถั่วต้มถั่วอะไรเพราะมันเป็นอาหาร kidney beans, พื้นเมืองของเขาแต่มันจะเป็นกระป๋อง just whatever you have on hand, but some sort of bean. Potatoes chopped finely so that they're just in a nice stage to eat. So it gives some texture now, some body to the soup. So now we have beans and potatoes in there. We were just debating, you could probably put corn in this too, and it'd be very, very nice. Pumpkin and corn go well together. So this is basically finished now. We just have to let it cook for 20 minutes until the potatoes are done. The beans are already actually pre-cooked because we used canned beans for that. So that's it, and then you serve it, garnish it with a little bit of sour cream, and if you want to put some cilantro on that, and then some tortilla chips, and you're ready to have Mexican soup, almost ready to have right now. ก็ใส่มันฝรั่งแล้วก็ถั่วลงไปจริงๆแล้วมันก็เสร็จแล้วนะคะต้มให้น้ำมันลดลงไปแล้วเราก็เวลาเราจะเสิร์ฟก็ปรุงรสอีกสักหน่อยนะเพราะว่าขอที่เราใส่ไปเนี่ยคิดว่าน้อยไปแต่เราปรุงรสเพิ่มเวลาเสิร์ฟก็เอาซาวครีมหรือครีมอะไรก็ได้ที่เรามีนมก็ได้นมราดลงไปให้สวยๆแล้วใส่ผักชีก็ได้ถ้าใครชอบนะคะเพราะมันจะทำให้สีสวยอันนี้มันก็จะเป็นสีเหลืองครีมก็จะเป็นสีขาวผักชีก็จะเป็นสีเขียวเติมอะไรผงพริกนิดๆเป็นสีแดงก็ได้จะสวยนะคะจบแค่นี้เลยค่ะ The taste of this is really quite interesting. I've never had a pumpkin soup like it. It's sweet because pumpkin soup is always sweet, and then you taste the oregano, the Mexican oregano really comes out as a very noticeable flavor, and you can taste in the background a little bit of cumin and a small amount of heat. Then the bay, the old bay, all those flavors are coming through actually, and it's quite interesting. It's quite delicious actually. มันจะเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งซึ่งเราคนไทยไม่ค่อยได้ทำกันนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสไปซ์เครื่องเทศของเม็กซิกันมันก็จะคล้ายนิดๆกับของอินเดียแต่ไม่เหมือนจริงๆนะคะถ้าเราใส่เครื่องเทศตามที่บอกค่ะ